Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous sommes mardi, il fait super beau, écoutez. Je sais pas où il est. Ouh, c'est par là. C'est quoi? Ça a arrêté. Ah, c'est toi! Eh Brigitte! Comment ça se passe, Brigitte? Bon, et bien on a dérangé Brigitte, visiblement. Du moment où j'ai ouvert la porte, elle a fait l'air de dire tu fais quoi là? Bref, du coup donc nous sommes mardi, il fait super beau comme vous avez pu le voir, c'est agréable même s'il fait un petit peu froid. Petit peu froid, hein. Franchement il faisait plus chaud il y a quelques jours, mais on a le soleil, on va pas se plaindre parce que franchement ça fait trop du bien. Là c'est le premier jour complet où je n'ai pas les enfants pour la semaine à venir. Donc en fait hier à 15 h il y a eu l'échange avec le papa et depuis hier 15 h je n'ai plus d'enfants jusqu'à lundi prochain et je ne sais pas encore l'heure, voilà, je ne sais pas encore, voilà, ça on se coordonne un peu à la dernière minute à chaque fois. Et du coup donc je vais pouvoir rattraper des choses comme les lessives. Alors oui, là tu te dis quoi? Parce qu'en fait tournant qu'à une seule machine, oui, avec 4 enfants qui changent genre 2 fois par jour de tenue, tu sais pas pourquoi. Je pouvais pas laver tout ce qui était panier pour chien, les couettes, etc. parce qu'il fallait qu'elles soient sèches le soir même, etc. Enfin c'était compliqué. Et là, du coup, je vais nettoyer les couettes, les oreillers, surtout que Théo, il a eu la bonne idée de les mettre dehors. Donc dans tous les cas, il fallait les laver, mais de toute façon, je les lave une fois de temps en temps, parce que bon, voilà, ça sent bon, puis ça enlève s'il y a des taches ou j'en sais rien, enfin voilà, en gros. Donc je vais en profiter cette semaine pour laver tous les oreillers, toutes les couettes, et je vais faire tourner la machine toute la journée. Les draps, etc., que ce soit tout bien. Je vais aussi faire un gros tri au niveau des jouets, des chambres, c'est le moment, ils sont pas là. De toute façon, j'en fais un normalement tous les 6 mois. Mais là, ça fait un petit moment, je pense même depuis l'emménagement, à moins qu'il y ait déjà eu un tri, je sais plus. Je sais plus, mais ça fait vraiment longtemps qu'il n'y en a pas eu un, donc là c'est vraiment l'occasion de le faire. Je vais regarder aussi au niveau des vêtements parce que c'est du gros n'importe quoi, surtout les garçons. En fait ils ont tout mis en boule mélangé, donc à la base il y avait un meuble chacun au niveau des vêtements pour pas que ça soit mélangé, et là du coup il y en a tout le temps un qui vient me dire j'ai plus de pantalon, et en fait quand je fouille un peu parce que c'est le boxon, j'en trouve un. Donc il faut vraiment que je regarde au niveau des tailles, que je regarde dans quel meuble ça doit aller pour définir ce qui manque. Parce que là, du coup, je n'en ai aucune idée. En gros, c'est ça. Bon, voilà, ils ont ce qu'il faut, il n'y a pas de problème, mais c'est le foutoir complet. Donc voilà, il va y avoir un tri des jouets, un tri des vêtements, et dans toutes les chambres, y compris ce qui reste dans la salle de jeu. Il reste pas grand-chose, mais quand même. Il reste une petite caisse. Et le garage, j'ose même pas vous montrer. Je vais pas faire ça aujourd'hui, je ne pense pas en tout cas. Dans tous les cas, ça sera fait demain, au pire. Mais voilà, ce qui va être prévu cette semaine. Si j'arrive à me fournir un rouleau, peut-être que je commencerai à peindre la chambre tout en haut, la chambre d'amis, peut-être. Mais c'est pas sûr, parce que c'est une chambre au moins où je sais que les enfants ne vont pas. Donc il n'y aura pas de risque de refaire des tâches. Parce que c'est vrai que si je commence à peindre des endroits où il y a le quotidien et tout, ils vont remettre des tâches d'ici le déménagement, donc c'est pas la peine du tout de se prendre la tête pour l'instant. Mais au moins la pièce en haut, personne n'y va, donc à part si Marion et Mickaël viennent dormir ici maintenant, et c'est pas le cas, il y a le confinement. Voilà pour le petit programme de la semaine, en dehors du boulot, en dehors de tout le reste. Je sais pas comment je vais faire parce qu'il faut absolument que je passe à une poste, récupérer 2 postes même. Des choses importantes en fait qui ont été livrées et mis là-bas, je sais pas pourquoi, alors que j'étais à la maison. Bon, c'est pas grave. Du coup, je connais pas les horaires, je connais rien du tout. Je sais que la poste qui est ici et la poste un peu plus loin est fermée, qu'ils ont tous centralisé à la même poste à genre 10-15 minutes, et je ne sais pas du tout les horaires ni quoi que ce soit, donc je pense que j'y passerai plutôt demain. Aujourd'hui je vais essayer de rester tranquille ici, de faire ce que j'ai à faire ici.
On verra demain pour ce déplacement. Le problème c'est que c'est des papiers, des documents ou des trucs dont j'ai besoin parce qu'il y a des choses administrativement parlant qui ne sont pas en arrêt et j'ai besoin de les récupérer. Donc j'ai pas envie qu'ils les renvoient à l'expéditeur parce que je serais pas allée les chercher. En gros c'est ça. En tout cas hier j'ai pu passer à l'appartement, enfin j'ai ramené en fait les enfants à un endroit précis avec leur père et au passage je suis vite passée à l'appartement pour récupérer le Mac par exemple, voilà, ici présent, et 2-3 affaires, histoire que je me dise que je n'ai plus à retourner à l'appartement. C'est terminé jusqu'au déménagement. J'ai pris vraiment tout ce qui me manquait, des pierres, des livres, tout des trucs comme ça que j'avais emmené là-bas pour me dire que c'est bon, je n'y retournerai plus. Mais tant que j'étais dehors, j'ai fait un petit détour pour passer à l'appartement, pour récupérer tout ça et au moins j'ai l'esprit tranquille. Je sais que j'ai relevé le courrier, j'ai regardé ce que je devais prendre et je suis tranquille à ce niveau-là. Bon, qu'est-ce qu'on va manger à midi, mes petits je ne sais pas du tout. Je vais regarder dans le frigo ce qu'il y a ou le congélo. Ce soir, ce qui est sûr, c'est que je vais me faire un petit riz avec du saumon. Une espèce de petit tartare de saumon, voilà. Je crois qu'ils appellent ça même des lardons de saumon, enfin, je sais plus. Avec de l'avocat, des concombres et tout. Lardons, oui, lardons de saumon. Ça va être trop bon, j'adore ce plat. Avec du chèvre frais. Ah, ça j'aime trop. J'aime trop. Voilà. Ça va être le petit menu de ce soir. J'adore ça. Je suis trop contente. Ce midi, je ne sais pas, je vais me faire un truc, voilà, mais au moins le soir, comme ça, je me pose devant la télé, je me mange mon petit truc, je suis tranquille, tout va bien, et puis c'est trop. Bon, sinon, j'ai lancé, c'est bon, depuis avant. J'ai réussi à nettoyer 2 oreillers, donc j'ai lancé la machine sur 2 oreillers, je les ai étendus. En fait, il y a des câbles en bas pour pouvoir étendre le linge et tout. Et j'ai lancé 2 couettes. Voilà, ça c'est bien. Voilà. Puis je vais continuer tout le long de la journée, donc ça va se faire aujourd'hui. Peut-être que j'aurai pas le temps de faire les paniers aujourd'hui, c'est pas grave, je les ferai demain, les paniers des toutous. Et puis Lou, c'est bon, elle a fini ses ragnagnas, elle avait ses chaleurs, du coup elle me laissait des petits cadeaux partout. Des petites gouttelettes partout. Donc à l'appartement, j'ai également récupéré justement l'appareil qui me permettait de laver les tapis et le canapé et tout, enfin tout ça, vous savez, l'appareil Bissell que je vous ai déjà présenté plusieurs fois, qui est génial parce que y a des gens qui ont marché avec leurs chaussures sur les tapis. Je pense que c'est les enfants, hein, et ça a fait des traces, donc dans tous les cas, c'est même pas Lou, hein, c'est les enfants qui ont laissé des traces de terre. Donc dans tous les cas, j'aimerais bien pouvoir nettoyer un petit coup ces tapis. Le canapé, Théo a laissé une tache verte, je suis ravie. Du coup, voilà, j'aimerais essayer de l'enlever. Mais c'est un truc, c'est de la peinture à l'eau en fait, donc ça va partir. Mais je me dis avec la machine, ça sera quand même beaucoup plus efficace parce qu'il y a un produit, tout simplement un détachant. Donc je vais m'occuper de ce canapé, des tapis, le tapis de la chambre de Libye aussi, parce que là, bah, elle a cette mauvaise manie de monter avec ses chaussures et de me laisser plein de traces. Donc voilà, ça aussi, ça sera un truc à faire. Pas aujourd'hui. Pas aujourd'hui, non. Non, pas aujourd'hui. Mais voilà, on va s'occuper comme ça. Aujourd'hui, ce qui est sûr, c'est que je vais essayer de passer la spie et la serpillière un bon coup. Je voulais le faire hier et en fait, je l'ai pas fait. Donc je vais le faire maintenant. Ouais. Faut aussi que je me lave les cheveux. Ouais. Tranquille. J'ai quand même de la chance. Hein. J'ai quand même beaucoup de chance. J'ai une belle vue. Il y a l'eau juste derrière en fait. Je sais pas si vous voyez, mais tout le long là, c'est la Moselle. Avec les petits oiseaux et tout. C'est super bien. C'est super agréable. Je viens de terminer mes 2 petites séances d'aurathérapie. Depuis avant, je fais pas mal de trucs. Donc c'est bon. Le sol est nettoyé, j'ai fait mes 2 petites séances et là il est genre, je sais pas, il doit être 16h30, un truc comme ça, ou 17, peut-être même 17h. Je ne sais pas, je vais pas regarder l'heure. Ce qui est sûr, c'est que j'ai mis ma vidéo en ligne aujourd'hui, donc ça c'est bon. Parce que du coup, je ne l'avais pas encore mis en ligne, j'étais un petit peu en retard là-dessus, donc ça c'est cool. Je suis en retard par contre sur mes mails. Ça, il faut absolument que je me pose. Je crois que je vais me faire un petit macchiato caramel. Je vais me poser devant le PC et je vais répondre à mes mails. Je rigole pas, je crois que j'en ai une vingtaine. Je rigole pas, mais vraiment. Je peux même pas vous montrer, vous allez voir les noms. Mais je mets des étoiles en fait.
sur Gmail en fait à chaque fois que j'ai un mail à répondre. Bah là je suis un petit peu en retard, c'est pas bien. C'est pas bien, normalement je réponds le jour même et tout et là c'est une catastrophe. Donc il faut vraiment que je me pose avec mon petit truc et puis que je me mette à jour là-dessus. Enfin j'ai répondu avant, j'ai vu que c'était marqué urgent et tout donc ça j'ai répondu direct mais ouais. C'est pas bien Maëva. Hey, ça fait longtemps, je suis en train de descendre un sac de tri, n'est-ce pas? Que je vais mettre dans le garage. Vous voyez ici et maintenant, oui la lumière déconne, elle arrête pas de faire clic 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 clic, c'est pas super agréable mais c'est comme ça. Je pense qu'elle va bientôt rendre l'âme. Ouais, j'ai nettoyé en fait les couettes, c'est plutôt sec. Bon, je vais laisser la nuit encore, je les prendrai demain. Je vais relancer une autre machine, mettre à sécher, comme ça ça sera ok à ce niveau-là. Je vais vous reprendre juste après parce que c'est pas super agréable le truc qui clignote là. Ouais, ça continue, je vous reprends juste après. Je disais, comme ça je suis à jour au niveau machine. Je me suis préparé, le lave-vaisselle tourne. Je me suis préparé mon petit plat. Voilà, voilà. Le riz est en dessous. Sauf que je vais attendre un tout petit peu avant de manger. Car je suis essoufflée. J'aimerais pouvoir me laver les cheveux, pas trop tard. Parce qu'après ça va me saouler. Voilà, j'ai pas envie de le faire super tard. Donc je pense que je vais aller me laver les cheveux maintenant. Comme ça je mangerai mon petit plat devant la télé, tranquillou. Ouais, c'est plutôt un bon plan ça. Surtout je crois qu'il y a un nouvel épisode de Outlander. J'ai regardé tous les épisodes jusqu'à... je crois qu'il y en a qui est sorti hier ou avant-hier, voire 2. Donc voilà, je vais regarder ça. Et puis de toute façon cette semaine je compte bien rattraper Koh-Lanta. Je suis... Bah, en fait je les ai pas vus. Voilà, donc il faut que je les rattrape tous. Ça m'a embêté de ne pas pouvoir les voir jusque là. Donc maintenant que je sais que j'ai rattrapé Outlander, il faut que je rattrape Koh-Lanta. Bon du coup je ferai le tri des jouets demain, donc dans le prochain vlog. C'est décidé, je me suis motivée. Là j'ai encore un énorme panier de linge à ranger. Je me suis décidée, j'ai fait mon petit programme. Demain ça sera ça, vous voyez. J'adore, voilà. Donc en fait je vais ranger ça. Ensuite je vais me laver les cheveux. Ensuite je mangerai mon petit plat. Et j'ai pas répondu à tous mes mails. J'ai répondu à une partie. J'ai répondu à une partie mais pas tout. Et comme je réponds et qu'on me répond derrière, et bah ça me fait 25 conversations par mail. Voilà. C'est le jeu, c'est comme ça fait partie du boulot. En tout cas pendant la douche je prends mon petit truc, ma petite enceinte pour écouter la musique à fond. Trop bien. Ça c'est cool, franchement je la prends partout, je vous l'ai déjà montré plusieurs fois. Elle est sur mavachou.fr, elle coûte genre une trentaine d'euros. Elle est top, il n'y a pas besoin de plus. Franchement elle est vraiment super. Elle tient bien au niveau de la batterie, ça se recharge, vous voyez, derrière. Et moi je la prends partout. Aujourd'hui là j'ai écouté plusieurs fois de la musique à fond en rangeant le lave-vaisselle, elle m'a suivi quand je suis descendue faire les machines et tout. Enfin voilà, je la prends avec moi, elle se balade avec moi. Et franchement, ça se connecte en Bluetooth sur le téléphone. Parfait. Parfait, d'ailleurs là pour ranger ça, je vais mettre de la musique. Comme ça en fait, ça me motive, je chante en même temps et tout. Et même pour la douche, bah, je mets ça à côté. Et puis je me lave les cheveux en chantant sous ma douche. Voilà. Hey, il est 2 h du matin. Voilà, il est 2 h du matin, je m'apprêtais à tout éteindre et à dormir quand je me suis aperçue que je n'avais pas clôturé. Je me suis dit mais c'est quand la dernière fois que j'ai filmé? Et je crois que ça fait un petit moment quand même, j'ai eu le temps de me laver les cheveux, qu'ils soient pratiquement secs. Là ils sont encore un tout petit peu humides mais ça va, voilà, dans la nuit là ça va sécher. J'ai mangé, j'ai regardé un épisode d'Outlander, il y en avait bien un qui était disponible. Et voilà, et le temps est passé, après j'ai regardé la télé et puis j'ai oublié de clôturer. Voilà, alors j'ai eu 2 choix, soit je me suis dit Maëva tu prends la caméra, tu rallumes et tu clôtures, ou alors tu le feras demain. Et en fait, bah voilà, j'ai décidé de le faire maintenant. Il y a Lou qui se décide à se faire une toilette à 2 h du mat. Voilà, Lou, on dort là. On dort là. Hein?
Tu fais pas ça maintenant? Bah non. Merci. C'est sympa. Merci. Oh, la coïncidence, c'est qu'elle me regarde et qu'elle se dise ouais, c'est bon. J'ai regardé à la télé là des vidéos drôles, vous savez, c'était l'émission là, les 100 vidéos qui ont fait le plus rire ou je sais pas quoi et tout. Oh, mais il y a de ces trucs. Je rigolais toute seule dans mon lit, tu sais. Heureusement qu'il n'y a pas des voisins ou des trucs comme ça, ils doivent se dire elle est complètement tarée. Non mais franchement, ça fait du bien quoi. Ce genre de petite émission comme ça à te faire rire, c'est sympa, ça fait du bien. Bon, sinon aujourd'hui, je serais restée en pyjama du matin au soir. Ce qui est quand même super rare pour moi. Parce que même en confinement, là, je me maquille, je m'habille. En fait, la caméra, c'est mon boulot, c'est comme si je partais au boulot, donc faut se maquiller, faut s'habiller, etc. Puis même, voilà, bah, moi j'ai envie de me maquiller et tout. Et là, aujourd'hui, bon, voilà, je me suis maquillée et finalement, je me suis même pas habillée. De toute façon, hein, je vois personne, donc c'est pas grave, hein. Donc, peut rester en pyjama. Demain, je ne pense pas parce qu'il faut quand même que j'essaye d'aller à cette poste là. Parce que j'ai vraiment peur qu'il renvoie tout à l'expéditeur. Et voilà. Mais et voilà, ça c'est un truc intéressant à me dire en commentaire. Est-ce que vous restez en pyjama? Est-ce que vous êtes en mode je m'habille pas et je reste en... Enfin, je m'habille pas, je me maquille pas, je reste en pyjama. C'est intéressant, petit sondage. Bon, sur ce, je vais vous laisser pour aller dormir. Il est temps, il est temps. Merci d'avoir regardé cette vidéo et je vous dis à tout bientôt.